Wel, dwi wedi cyrraedd nôl at y tractorau, yr hen tractorau. Mae'n job cadw fi oma. A dwi wedi ffindio cwmni gwrboneddig iawn. Roger Edwards, da chi'n o lew? Iawn, diolch. Da, iawn. Neis o'ch gweld chi. Diolch. Welsoch chi fi ddoi, meddech chi, yn weles i mwyn chi. Lle o'ch chi'n cuddio? O, chi'n siarad fod tudur, fod John Deere gwirne. O, John Deere a hwnnw'n de. Ond reit te, rai chi sydd heddiw. Ia. Be sy'n gennym ni fan hyn? Mae gennych chi amrywiaeth o tractors ma. TEP, ffyrgu bach i bob, de. Ie. Ond bod o'n industrial. Yn wahanol, mae'r wings ar hwn yn holl o wahanol i beth sy'n chi'n gael ar ffyrgu bach cyffredin. O'n i'n meddwl bod o, mae'n fwy industrial. Mwy industrial i gyd, a mae gen o hydraulic brakes yn o, yn lle brakes ar y fath ar ffyrgu bach cyffredin, just brake shoes ar hwnnw. Mae hwn fo discs yn o. A be fysa hwn ddau wedyn? Mae hwn edrych yn... Wel, mae hanes o ges i bod o mewn ffactri yn Shotland yn iwsio cael ei hwthio wageni fewn. A'r rheswm dwi wedi bintio fi'r lliw na di, dyna oedd y lliw arno fo. O, reit, oce. So, dwi wedi cadw i'r lliw. Ie, o'n i'n hwthio'r wageni fewn wedyn, wisgi ochr, be bynnag? Wel, jyst, ewch bod nhw'n mynd â nhw fewn, un ar ôl llall, jyst dal i bwysio nhw, de. Dew, difyr, ynddo? Gwahanol, weles feswn beth o blaen. O fan i roed i gweld yn o blaen. Oedden, a'n melyn fan hyn, mae hwn yn beth go ffansi. Hwn di'r ffafryn. O, ie. Hwn, ddim y cyntaf brynis i, ond o'n y gymydog yn aros fe bob blwyddyn fe'i garafan a'n dweud, oh, I've got a little grey Fergie, meddwl o'n cynaision. Oedd o'i weld o'i oedd o ar y wyrl, cadw busnes sechi, toi cael. Ond nhw eisiau fe'i lwytho'r rybel i'r skips. Ond ni wedi prynu mwsin mwy newydd, mae hwn yn sefyll meddwl. Si'n o'i weld o, o'n i gwybod be oedd o. Mae'n ti eisiau amdano fo? Wel, sy'n cael 600, dwi'n eisiau amdano yn holi de. Mae 500 amdano fo. Ond dyna, mae'r... A 500 oes ag amdano fo wedyn? Ie, mae Martha ni'n meddwl bod hwnna'n gweddi iddo fo, de. Ie. Da hen, de. Werth ffortiwn, wan. Dwi'n mynd eithaf ti fain. Sy'n mynd eich gofyn fain di werth a wan. A wedyn, Oedd o bensiwn. pan brynu sio, oedd o'n llwyd, bach o wyrdd o fo, bach o felyn, ex-army tractor, dio. O, ie. Roedd yna blat bras ar y gearbox yn deud na, ex-military, dio. O, wela i. Lle gysach chi diddordeb te i gychwyn ar yr hen tractors ma, neu wedi just digwydd naturiol? Digwydd naturiol. Hen o'r tractors, da ni'n tyfu fyny fan nhw, de. A dyn, fel da chi'n prynu rei mwy newydd, mae'r diwedd yn dod, da chi'n gallu cadw'r hen rei. Ie. A dyn, o hwn mewn sel ffarm, cyngor sir Llarwst o beth efo. O hwn bob lliw pan gesio. Da ni'n iwsio nhw bob tros, dyna pam nad nhw mor smart hynny. Sy'n misio tractorau weithio dyn nhw'n de. Mae yna ddau ar ôl, a ni beidio Right, a mae un droi. Cychwyn o padog yn newydd, mae bris o fanna. Oedd o'n 667 yn 1963. Dew. A'n cael ei wrthon yn gwylod y ffordd yn y gia mawrni, a fanna fydd am fus. Gellwn nhw'n mynd â fo i'r ffarm. O, ie fyd. Gormod o dywyd drwg am na un ar ôl. Un ar ôl. David Brown, Nes coch. i brynu hwnna am un rheswm. Yn y sioe yma, ta 94, nes i wario 9,000 o bunna'r mini round baler ar rapar. A pob dweud bod fi'n gall. Ond o hwnna, pellach o'n mynd droi ag o'n fast. Yn y twin speed PTO ar hwnna, oedd o'n whipio rownd a dyna sy'n mynd brynu hwnna. Sy'n mynd bod chi'n gall iawn. A mae gennych chi gasgliad gwerthu weld, mae Roger. Mae yna lun ar y bwrna, mae yna resiad yn yn ochr ei gilydd. A'i weld o wedyn. Mae ar y bwrn o fanna, mae yna 12 yn y llun. Na fo. Wel, ond am y tro, fe ran i adael i. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch ti. Allan gofech chi adael ar gasgliad gwych. A iawn. Diolch.